nilitum fresh meat kang ni nangkok alam the puthak la heno ke dam tang apor nilitum song Throk atum MOS puthak number 1 la heno MOS ekor ke pachun implementation prabjin pen pachun nangji council atum piposi nang sampiri ma labang so puthak prabjin ben nilitum phan nang chingwai pini la penang pachun pivek nang po number 2 21 ekor ningkan hinira adha 2.5 years lo playing at lo pipot KSCC atum in samri council kecari tum CM pendang lok la dak council kecari tum piposi pini antana in sampiri number 3 la hendo ekor ateng kes doan pajut ponpo pipot KSCC tum in samri pini nilitum kumame ke hajra ke dun songo somatum hajra ke dun penseng lok nani ni akam ke chongdat pen sinilitum nonamat dobom dambom tila pusono una hod nilitum hana kes nang lerok nilitum napen lo ke charjapi lapen nilitum ko natpen lo family bhan ke chosolai hajra ke dun apor hod nani police nangiri pir thea kes do pikla apot KCC ben people nilitum hana ing sampiri pipot ke chakateng nilitum han non pudan ang pachun pipeda nilitum han heng no dak po pensi nilitum non wang lo BJP long sidolo wai pista people nilitum han non pudan ang sampiri number 4 financial ticket atangka pen KCC atum song klembarim atum han pipot warsai pipeda non nangkele tang da kisumana kam dolo nangkele tang da dolo la so puthak pipon nilitum han nanglang pon peda la kenang litum hitame mo nang litum hitame non karjulong tum ta dota hai punang litum pherangke hoi tum hitame nang litum ta arjulongi pen la suak nangkili leke la ka do we rapta chini lo pipon nilitum han nang pangkrewe la pen pipon nilitum han nang pipon peda dhorok 2 crore manglo 5 crore manglo la anang pipon tu wala mali nilitum han isi nang tum to isia song long pen lak pho lak Throk balak kep isina adjustment pen nilitum han kering war sai nang pipon tha pipon nang sampiri financial package along number 4 chief minister Assam pen special package atangka pipot song klembarim atoma phan KCC pen pipon peda central chief minister pen lo chief minister hoi pen da package do pipon tum hanang pipon peda pipot sing samre ki karon arjunang kok CM pen application lo chief minister pen 7 number 6 number ekor ateng pen KCC atum pipot song klembang atum aphan department along chokomar job awar sai long pon peda pini Nagaland border chot kalisi as Meghalaya border pirthe banglong le nang si bom nang pet bom huso hot kene tum hanang chakela henlo nang tum aphan an ke border nang along sinang bibo border along sinang bipo border pot pipot pini nang pipeda nilitum song ke netum ke hile training enang nelo nonge already hile training etek tang lo nilitum phan konane forest along hai hitame nang jok dun melo isong long pen bang phoke potame song Throk lo 300 jon bang pharo ko thom nilitum hanang bino nilitum family ki chelana i phan ke dopo mate kopi ponang pipeda kopi ponang samri bang pini ani si Assam Meghalaya border langtha bang nang pet lok non puta ta ilitum ke protegi phan litum protegi nilitum ta longri phan sing honduk bo joine si litum hile song olo mate te pini laso MOS kachip dokolong ateng department long pini forest department lahai long tamin litum han awar sai nang pime number 7 ekor ateng pen KCC atum song klembarim atum phan prekjam awar sai pipon pedet
latalo KCC atum song Throk organization jabang atum aphan politikera waisai mate tiket pipon peda nanget keceng ke nili tomhan tiket anang pipon po lakado gawe nili tomhan pini nang chong thui de nang chong thui de ta teng lo nang chong thui de menang chong thui et lo nili tum ke sarkar nili tum ekor hot kado gawe kewang hodanta kongres long ta ahota heri lo ke non las ke BJP tum se nang rolling lo BJP nang rolling hot anta nang tum asong tum an nang tum wangon misenon upena jo pini nili tum ke wang andan pini BJP long hidolap lang nili tum non anta tangte ko pepon nili tum han pini hangawar saida weda pipon nili tum hanang lang pangkrebe aposi prabjin men la bangso aputhak nili tum hanak pacun pini sirket KCC atum song Throk klembarim atum do anaphan prabjin awar prabjin warsai dowa ingpu pon nangji sirkep lo nitum dak ke jong pondo monang litum tame point sirkep an litum ke jong pondo KCC song Throk klembarim atum aphan do anaphan prabjin pen warsai piponi okol ladake mopen lipu lo muthor por Meghalaya border punoi Nagaland border punoi bangke ahoy aduya hoy nang petlok litum songa tumaphan osoma songa somar tum litum nonmat do thip lang isivet lang akla isivet lang aposi nilitum han labangso awar signing pipon vek ni forest department punoi ajat punoi police tanang pipon popo pini Karbiang long police tanang pipon popo ilitum adingi ki pipon ni gali non phiong bangkre ong bang bodolen ke non training pilok lo laki news long hikari ke taklang woi lo balapu arjulong woi lo tum Karbiang long han pipo he non putang pang samri radaphan ke chuningri la hen lo amuna matke radatum ta labang solam the puthak nang insai dum tha lapen radatum hitame nang chirap nang chitodun popusi nilitum ning thelo pen labang so aputhak lakat dokawe nilitum ke klem ke dam angbong along kopini aketikuk dokok pote la long hitame litum hanang chirap nang bala ang se litum hitame las bangso Karbiang long ki misenya phan ki bor I along nang chirap nang chitodun popusi nilitum ning the lapen CM Dr. Tuliram Ronghang alang lisitame labangso apot prabjin pen nilitum hanak pacun pini lapen prabjin pen nang chingwai pin nang ji pusi nilitum media hoi pen than pechini lo lapuan hen si pini dak song Throk akorti tum chingrum nang kokma lage nilitum kedam ta por kongres sarkar hu nilitum phan ekor chetok nang punang hang tanglo ing samjin pen ekor chetok si hemprek hang nang pulana hang lo la pen nilitum chedon don si thoi nang sun lo kadu ka ve chetok dun lo lata nang pacun nilitum kemang teng nang pacun pipe nilitum kemang ko pima article 244A la pen kongres sarkar dam joi pen aphi nilitum BJP sarkar banglo BJP sarkar lo nilitum article 244A la so puthak nang pacun ji phan nilitum chingki chethan pelsi alang tum long nilitum rolling sarkar long do nang pu pen ajok nilitum difu club along nelitum or kidars leaders nelitum hadak chingrum si BJP along join dun lo BJP along join dun data ko pilong man nelitum hat pini ani anta nake chong thui to lasi song Throk akorti tum pini pen nelitum matha pamena lapen Karbiang long ara pini pen matha si ilitum ko phana ki chong thui the party koloma ilitum pini pen matha pame pele ilitum non ke bangi election ke vote pi pame nai son nake chong thui party lo ba ke ilitum dower nang ne pen ilitum che chak nang nei kedap tanga por ex UPDS tum han chong thui tang lo package ko ana package ne ke tok tanga pota alang tum phan implement inut ba ke dar se sakuri ke long do nabe inut ba ke dar se contract ke long do nabe inut ba ke dar se pine ali ke long do nabe la son lo bote ilitum hata non nang ke chong thui bi phansi angring do tang lo la si ilitum la son nang ke chong thui bote ilitum han ke wang jilang por bang ilitum che matha pami nai song Throk akidars tum I sivet aklai dora ilitum ke wang je por ke lan so si chingrum si tum Council at Hengno Punon, Dispur Punon, Dilhi Punota ilitum, Dharna Dona Kogi. Lasi Kadoka media hoi Panta Chuning Rilo, Pini Penitum Pan, La Sodanka Pachet Hampani Pasi, Nelitum Nalitum Pan Chuning Rilo. Napen song Throk akorte.
Ili tum ka dok abe sitame pini pen mesen kolosi itum phana keja pon thegima itum akemang ko mat party sin ang chun pi thegima ili tum phana ki chong thui chot kali non ili tum ke das tum nani hajira ki dun nani auto ke chevek nani atheng ke pu la si che thek long ili tum asar tum long chu hang nang po council pen na ke rap re council pen ta itum phan thang ta na rap re lang ni tum konat pen lo na tum phana ke rap pi la so na problem sin itum wang lo non itum ke do ke tha ki churi chwala ni ili tum ke na hok rak atwara be contract choklem don thai ve bipar choklem don thai ve contract nang pipo contract bill nang pipe contract ni tum phana pi la si neli tum pini ningjang ye si labang so media hoi phan nang chu hang nang kok athe ke la lo la si neli lam pading oi lo la pwan si neli lam theta kang tom sordo bangke neli tum 200 crore special package MOS along bang jitu 2021 according pen bangke ni tum 200 crore already central pen release lo la so bang no ni tum phan Paju pin pensi nili tum officer phanta paju man tum kadong phana paju pin si KC kecharia bang pu tum cipathek pensi la bang so tangka khorcha lo kunat no khorcha ni kunat no yi padam ni ko soni tum thang la chini dinde stami already central pen bang ke nang release lo la bang 200 crore 200 crore la bang ke la number 1 along bang ke la si Number 1 lo hai implement 2021 accord pachun ji implementation prabjin pen pachun nangji polama pu thak do ana close nili tum phan na pachun kini ningkan hinira chitim nili tum chonghong alo chonghong chepa ning ding alo bon setame nili tum phan la bang su do ana close nili tum accord ke chit to pot pinya ni nili tum mala power tangka jitu scheme bank ke one lo isi hini ma one bom lo sitami nili tom phan power jitu ke nang sot mukha bang nili tom phan non puta nang claim bi team card benglong to nili nang sampidum ji la pen state sarkar central sarkar sami nili tom phan ing sampiri la aposi nili tom phan prabjin pen chuning ri padikrim lo la pen nili tom chonghong ke lak le pusami non nili tom ke lak lo aposila implementation na ke do an ada fast minute tum hala prabjin pen nang pachun pivek nang pupusing itum la so amidia hoi pen ni tum chuning rilo la pen KEC abutung no phanta chuning ri padi krim la pen state pen central sarkar phanta la sini tum chisong nak ni det je phana bang sini tum bang so kini president bang pini ini nang kok